Saul inis seo ar paróiste bhfuil mo húna agus nuair a tháinig Pádraig go héireann sa bhliain 430. Ar a bhealach go Dún Pádraig tháinig sé fríd Saul agus éistir bhainneam na hálpa. Bhí sé gal go Dún Pádraig mar a bhaith leis eaglas a thógáil an sin. Casú tuaiseach do chud na héite seo feartar a bhainneam díthú agus ar náid bhí díthú in áras fan strainse seo. Ach nuair a fuair sé amach fas a gréige, chur sé fáilte ribh agus dúirt leis go dóirit sé sciobal-dáil na chéad eaglas a thógáil an. Agus an Gaelic a bhí, an Gaelic an focail a bhí acu ar sciobal an taim sin na Saul sin barn. Agus an eaglas seo ar mo húil seo an aice go díreach ar thóg Pádraig an chéad eaglas sighe. Tíam an sin ar fógra ar an bhála go bhfuil bunchloch na céad eaglaise is tí an sin in san aricnip sin. Bhí cara ag Pádraig an san heid seo fear a bhrú sé ionta tugad dó agus a dhéistú lena chuich lena uistin agus níomh tasach a bhí agus luaitear tasach le raholpa agus bhí a tasach ionta maithe gan ceardaíochta so dhéanamh sé caileisí agus a leithe sin do Pádraig. Agus nuair a bhí Pádraig a fáil bháis an seo agus fuair sé bháis an seo bhí asicas nó tasach bhí an de aine an seo le héisteach lena uistin agus cumáile sin leis an ola dhéanach a thuirtá bhásta. Agus tá seo a lig ar leagadara seagat.